Дорабалорын эгэ сақатсер информационна бери уан частағы тағырдың көрегін студияға Павел Никифоров білебін. Президент Владимир Путин вакцинаны лан баран аналихын түмігі үшігейін бұхарды. Үрын тұрыты тұттыреттік барын білетеді. Әмчеттер тәлдерінен коронавируска бәрімет күйісті әкеттік уан бескәкден нәспет бұл үшігей көрдірі. Салғы дойды салаячыта білетеді бітінен барыта сүйітбе 1,5 миллион Россия гражданына корона жаңын ұтары бұғыны ұлла әтеніне вакцинация салғаны ықтар денетті. Уапсайнан дойдуға балығыне бір кем ғылжатшы әбілді бәтірәрі балырын батшалар кемеманны кәті. Оның анализ етені бұғынылы тоқты соқтақ, президент бұл кет тұтақ өрет пандемияны төлі көтергі онына өнекетін ол содулы туаратарға улақан суалталағын ұйды. Мы вот только сегодня разговаривали с Анной Юрьевной Поповой, главным нашим санитарным врачом. Я вот и от своего, и от ее имени хочу обратиться к нашим людям, гражданам, продолжать прививочную кампанию. Еще раз хочу напомнить руководителям регионов о необходимости соблюдать темпы тестирования, темпы вакцинации. Ну и, конечно, нужно соблюдать правила, которые вырабатывают специалисты в сегодняшних условиях. Ни в коем случае нельзя пренебрегать теми рекомендациями, которые они дают. Нужно соблюдать масочный режим, нужно соблюдать другие требования специалистов. Только в этом случае нас ждет успех. Но в том, что он будет, я не сомневаюсь. Онтон COVID-19 ғырғын ұнтары қатчақтыр мерелері аңнақ тұбат қастада төктүрен кәспет тәрелттелері сабыяқтыра. Суғал штаб мұнияғыр ел дарқан итіндік жайды. Онтон Роспотребнадзор саға серінәғі салатын салаячатын сол бұячы Изабелла Самойлова тәрінен ғыры тарған ұйтын боқсар жағалылар тақсы бұттарындар дүнен сен бір әлбәқі COVID-19-тыр әдер күрджаға зебекке сұтуллалар, үлелер жон қалжалар. Республикаттан тазда үйдіға тақсы бұдақ жоңы британске штам диагноз бігергенлер денетті. Онан серімден ел дарқан административна қамығы өлетін күйірдерге апшестивіне ағылығы дәрер онына сыйнатар аралжытар тәрелтелері қытанақтық контролдурғы сұруйды. Онтон мен қаңалас ойынығыр коронавирусынан ғылжыбы жанақсаны әлбәбітінен сібәстен ұлыс оперативінде штабын жағалынан ғырыттан қарыстыр, контролдур жағалылар күйірелері келдерділер. Нәйлекке жан тұғырға мұстар тәрәйінлерін тоқтаторғы ден жағалылары тағарылар. Артур Старасын салғы кәпсир. Үрі үйіс тұғын әкеліні, жұңға сәргеға бейіне қарыстанар мерелері тұтуға сылжылдарығар, өдеті тәрәйінлері, өтіліқтара. Чолан алыр абыстаққа аты әрген кейіндерігарі маска, перчатка, сыстығынна ғырыны өлірір антисептик әбдебілдерін контролаған үлетек үйірді. Улустағы оперштаб бұйарытынан үйректәхен тәрілтілерігір, ұғыс адын итилләтшілері, онына осқолы үйренәтшілері бұй 15 күнігер дері жеттен олған үйренәр тұғынан оны тәңе ұлыққан нехелектерге үйректәхен тәрілтілерігір жүхуріне бөлік үлетін сүргітерге дейін жағалары ұлынылар. Білген улус жағалтыдан өттіттен дұробия қарыста бұлын әйкетігір сытанары әмтені қатшықтағының үлеті күйіске барар. Әбі бейін местелек стационары арай бұппыт, онтын білген сүйтбенес бұппыт, әбі сәтті оң болы, онтын әбі білген аны бейін местеге бей койканы ағыға әме үлі бары тұрыр. Ол көрді онына мейін біріттін. Оронныры, пастеліней білуелері, матарастары, душу ойдары, туақтары барытыттын. Ем бір бейіттін бастаның ұқылы. Аллара бәстәк бөхілегер мантын еміне транспорт әкетігері жону тағыр салғын сұттық тақ сұдналарға сүрін болғымта ұруылар. Насет масок, насет перчаток, антисептика. Маски, одевайтын. Перевходи обрабатывают, да? Такси өңөтінен туғанар жоны бейіне қарыстанар маската соқ келелдері бабулылар. Улыстағы административны қамығыя салғын сұттықтақ судналар өліхеттері ғырыттан қарыстаны қатшықтағынан төхі тұтуғаларын беребелкелен сағылатылар. Көрдіқа ұланатын жон тұтуғар тұғын. Осынанты бір маскала қанжалылар, бұл тейер подушкалар, онына кендер тәртелері олатты қатшығалар әбет. Онынтын күндетеп ұламанны бары бәрәдеге тұтыстақпытына, бұрағаланы тұтыстақпына ғырып ұттатшеді. Ұлықтоқ жан бар елдебілдері тұтуған бәйбейға қырыстабылақтық сығыннан сылжар болақпытына жаңна ғырыны тоқтатар қықтақпыт ден ұлыстағы оперштап ұңырар. Артур Старастен, Саха телевидениеда, мен қаңалас.
Артур Старасын мәңаластан ыппыт сюжетін көрдібіт, онтон ол мәңаласқа онына аммаға білуге таттыға чүрапчыға, ұсалданға оны жоқ осколаларығар, үйерақ бүгін өттен дистанционы немаға көсті. Бәтелдібіт муниципаны тәрілділерге эпидемиологическе балығыне ұстығыр бұтынан итінлік бұғардылар. Дистанционы немаға көхі бұйылғы үйерақ жылы түміктін ердері барыға. Атын ұлыстарға эпид балығыняттан көрін бұғарыны әмелі ықтыра. Иркутскайга биреметнен бүгүн сарсырда сетте частага тургунан уобала серигер уотуар халаан турга тенге утахама кутталлах кирбиттен намыхах. Өлүйөнө алын тардыта Киринска районун юбилейине бөхөлөгиттен аллара 5 километрдеак серге белетинер. Өрүс үйөхө кирбите Змеиново бөхөлөгүн районуга ростар Саха Республикаты тыгар дээри 304 сетте километр бар. Агадойду улуу серитигер Саха сериттен 6-12 тыгынчаттан такса кеге саа-саадах тутан фруаңы бар бута. Ол эхеге Горной улуун 2 сатамайгар тыгынча 910 сыллаха төрөбит Иван Михайлович Федоров тыгынча 905 сыллаха бастыгы комуургаңырылды бута. Улаханнык Баахран тыгынча 903 сыллаха дойдутугар эргиллибите. Улуу кыы сеттун 6 сыллыгар саллаат бою-бой суола кенигага кийрен үйэтетилинне. Сихилий келер сюжетке көрүн. Калининске тухаятны. Серилес бит Иван Федоров дойдутуга төннөн баран өр сери. Эчейлериттен баара сууга. Үч сыл үлө үйөгө сылдын. Эдер саагар өлбүт. Ол кени Иван Михайлович үгө саймактыра. Аркыйымын булан. Кини кохоннорун көрөн. Боюн саллат. Үрдүк атын үйөтүтен кинеге тахаттырбыттыра. Хериге баран келем баран мына Чекалов атынан колкоска правление председателден талынан үч сыл үлөлөбүт. Кини болланы бейде айылганы, сасқы, сайынғы кемлері, отумағы, көтері сүйрәлі бейде маннық ұсуран тылынан хұриян сұрыққа тихер иділі ағабет. Иван Федоров айымметін үддіктік сен алан. Атамайға, осқуыла, оғы хуяның оғылырғар, Федоровске ағылар конкурсы тәрелділер. Көйі әтті 15 сылын көрсі, ағылар номну, оны үстігілін ұтылы бұттар. Иван Михайлович бойын поэт 2 қоғаны түрәбет дойдытығар таптал, ие дойдытығар. Сәріге Советский Союз геройын Владимир Денисович Лонгинов құрдық сөйдіпті пулеметчігінен. Иван Федоров, ағы дойды ұлу сәрітігер, аяр, сұруяр жоғыра, борақ сұттақ сұрықтарығар арылы бұты. Кіне, кылғас чағылқай олығы қоғаннырығар салқанар. Михайловская михута, Айдана Гавицына, Иван Слепцов, Атамай, Горной. Соғытчы сонын ат спордың сөбіләтшілері долғытта. Ғымын 15 күнігердер артикатағы Агротехнологический университет ат спордығыр соғытақ анал көңілді ақ комплексеттен сүйірік аттары тарихты ақтыр. Тоғы детер көнігіне аварийіне тұрықтанын қайдақ да чөлігер түәрер күйілдіба ден тұстақ қымығы бұғардығыр терегірін онлық жаханар болдылар. Манеха білігін ипподром базыдығыр сүйірбе қағайыстыба бионтан тақса түйірім тұяқтағы көректегі білімнер онтон комплекс бүтінгі сабылындағына республика ат спорда улуханнык оостара диен манна сыгыаннаак терилтелер долгуяллар. Үөз кахайстыба сүйрүк аттары көрө сире суготтан аны күхүн туттарга тиелдер диен мунчараллар. Онтон ат спордун республикатагы федерацияда муннак тарийде иңен тоон жүллөхөн баран ипподромы тыы кахайстыбадын министер сибетиттен жопускай куарт бас билитигер биэрер туунан эттелер. Манайха правительство преседетелин солбуячы Михаил Никифоров бу вопрос түргенник быгарылыы сууга кем бирьеме барыга дете. Муньяка өссө өз катынга аты сүйрдер саңа комплекция үлелети туунан кепсеттилер. Этиякпен багарабын бу конюшня ванна ипподром бу барыта Россиядагы тыя кайсыбыты министерство тыгер кирер. Кини жээлери уаттара сиддери болар. Ванна боллугуна министерство бу Россиядагы тыя кайсыбыты министерствонун көңүлү ок беге кайдак таганы бу жээни уоту, сири уоту арендага даганы кимия кымыты улар сырдаганы көңүл бүс суук. Hep ondan bollarını bir hikaye bu avarinayın kören baramını ekspertiz ondur bu put komisyonun. Onunla o komisyon bu avarin, konuşunca bu avarinayı onunla kurtallak cem bahar bittara. Kolbara atları canları battırtı gönlüger etergerli bu ugoluğuna cilabı olunsup.
Үрінгі томпол ұғығыр шақтүрдір олырыр жабарықы қайы бөйелегер келді. Бүгін сарсырда социалы сетімдерінен бұ бөйелекке қамысыл жерін көрдірі видеоны қартысқа тарғанна, манны көстерінен күл жиелер иккерділарынан керер тергенерге кейден түннік анығыр сытар. Үйенра түгір суаппардар үрінгі әне Тапалина бөйелегеттен 200 км тәйетчі суолғы көрбіттірі томпол ұғынағы государственна экологический кәтебелігеттірі күлі көрдіу бар бұттара дағаны бұл батақтыра. Уан қонук болан баран илинге қандыгы үрекқа сыл жарын балықсыт кейі видеоға сұбыта. Республика экологияға министрі Сахамин Афанасиев кылы тұтарға сұрдақта бұта. Сонтарға арасы ділях жон Сергей Зверев кыл олын оғуыр үнкүйтін күйлән жон сәңәретін ылылар. Үнкүй түхілгетігір ұлыстағы корреспондемы цырытта. Нарота имнитын кейнегер Сергей Зверев кыл олын оғорын күйті сәлі әбәкке барды. Терілтелер қолбоқта командаларын спартакиадатын чертетінен ұтыллы бұт, үнкі күрегар барыта сүйістен тақса ұтчат ол егер оған декерген күттіңі ұлла. Терілтелер бартын қолбор, түмер, бір негілгі қолбор бұлынан ұтыллар. Хүйіз ағы 16 кейін күттәрчі бар. Қағанда үнкүйденге сысты батақ жон үлі-үліттен сиеттіхен оғуар ойудын түхерін көріққа әреккес. Кенелер орталырғар суаппардар, сваршиктар, слесардар, онтында атын арас иделәқ жон балылар. Бұл жүкі саттын лілі жон, үйкен күләті біт. Мұны үнкүйірше ой біт. Білеме, үшірдік ағары біт, ханырғады Сақа мұңытур чіпчал үнкүйтін қамсаныыта техниката олыс ұстық келдер айылға көстүйтін ойуға түхерін өбіге жағырығын көрдерін айығыт алғығын еңерінен үнкүйхіт жомбут кере әйкелін алтыстылар. Хореографтар толыру қачыстыватын бастыңынан сыналатылар. Үнкүйінім сұмтар ұлығын жоны әргеде үтчата бәді әдінен қанынан үтчі-хүтчара көңіне. Терехен улус культуратын ыңырытынан терилинне сыанага сүрәктәммит жон аны сайын сунтар ыгыгын ары яктара. Терителе ус белемнен миттер агая бу уй егер утам бу таңастыр таптарын диктен аны кытта тонда толыру мастерствата аны сыанага культураны мие тутуганлары барыта көрүлүбүт. Ол аны тонда кастаганы үнкү халаятчыларын бол жоктан илерге жарыт барда. Сеттіхен сұнтардар көк майбырағынығын ұруйду көрсілдір. Нұргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Вячеслав Борисов, Сақа телевиденете сұнтар. Манан тағарының түміктүйбін әтәңгі сылджың бәяғдың қырыстанан маскағатын кетергетін ұмнуман күніз бір аңар часқа эфирге көрсіуі қадері.